Galiba artık o para da önemli değil benim için. Sen tanıdığım en kıymetli şeysin. Unut olanları. Olmamışsa. Seni seviyorum. Kocam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bak sana ne aldım, bakalım beğenecek misin? Al. Canım. Hadi. Aç paketi. Seveceğinden eminim. Çok yakışacak. Giysene. Sen şimdi banyoya gir yıkan. Sen çıkıncaya kadar ben giyinirim. Doğru. Ilık bir duş iyi gelir yorgunluğa. Dur! Ben hazırlarım banyoyu. Çok özledim seni. Önce yıkan bakalım. Açıl be, açıl! Çalış, çalışsana!
Merhaba çocuklar. Üzgün görünüyorsun, bir şey mi oldu? Gitti. Kim? O yabancı. Kaç gündür pansiyona uğramıyordu zaten. Bugün montunu aldı, hesabını ödedi, çekti gitti. Nereye? Neyle? Şehre doğru, yürüyerek. Bu muydu aradın? Tamam. İstediğin oldu şimdi. Ama bir isteğim daha var. Ne? Bunları. Ve bundan sonraki yaşamı benimle paylaşman. Sensiz hiçbir şeyin kıymeti yok. İnan. Benimle gelir misin? Nereye? Mutluluğa. Yağma yok! Birlikte olup Rıfat'ı ortadan kaldırdınız. Ama bana aynı şeyi yapamayacaksınız. Para benim olacak. Dur, senin düşündüğün gibi değil.